Espérate. Déjame lo despego. Listo. Ven. Ya está, Diego, saluda. Hola amigos. Oh, ya está quedando mi slime. Más bien ya quedó. Ya quedó mi slime. ¿Y ¿Qué cómo se siente, Diego? Muy así, muy rico. Muy rico todo. Ajá. No, Mateo. Agárrale todo. ¿Qué dices para tus amigos de YouTube, Diego? Está quedando genial. Bueno, de hecho ya quedó. Ay. A ver, Fer. ¿Y el tuyo, Fer? Este es el mío. Se pega un poquito, pero con el tiempo se va a ir haciendo un poco más duro. Pero pues la verdad a mí me gustó cómo quedó mi slime. Y me gustó también cómo quedó el de Diego. El color no es mi favorito, pero... pues está muy padre. ¡Cigüeño! Buena pichi, mamá.